Iyona ngishone nayo. Takubophisa wona le cherry yakho. Takubophisa. Umbuso ufuna ukungisa emadleni nababili. Kunjani? Sayikhuluma yakho phasi sacetha. Wena sowufuna sombamba bocococo wenjani? Nguye losukako. Lalela, lalela, lalela. Usuke Suka wendeni, yena. wendeni. Lalela. Yabo ukuthi la. Kodwa lokhu banjabulwa ngimzali nje sengimdala ngakho banjabulwa ngoba banjabulwa ngiswazi. No mfana wami. Wendele kwekuthi iswati liyamqondisa umntwana kodwa nje mfana wami angisho ukuthi ngibele ubukabi. Cha baba ngiyezwa ngani sithi sithi isiswati ligotshwa lisemali. Ngeke ukuthi sengawo usuyamgaga uyangaga. Eh wena rubbish. Weva kambe. Hey, Mnumzane Parks. Mhle mnumzane Parks wami, baby wakho la cinga ngikwente njani? Oh, sesibangane mina kethu ngabe phela mina ngifuna ukukhumbuta wena. Usangiphakamela ngifuna ukukhumbuta imali yami. Kanzi kuyoze kube nini ngale mali yami? Kwenta njani nawukhona tintfo letifayela tindlebeni manje? Wena waligwalana kwenta njani? Gwayi. Yebo. Siyabhema wena. Kwenta njani manje ngigwayi kanje? Gwayi. Wena sawucabanga nemagwayi nje. Mina ke fulana setangani kanje. Hayi nala sikubongela ngemantu. Setangani la ngiphendvule lokho Setangani setangani. sefuna babe la. Wendani wena ngalokho? Wendani wena ngalokho? Ngitshela mina. Wendani? Nami ngiyazama. Manje ucabanga ukuthi babo wena uyajabula ndlalele khona Ngingedwa la mangabe nami ngento nakhona wafa uyajabula indla kakhona khona. Maye papa utamlana sibi. Wafika nini wena? Wafika nini wena? Kathi ngafika ngiyavuma. Wendeni lokho kukhomba impumelelo sisi yami phambili. Wendeni. Ufikile la semaphoyiseni. Wendeni wena njengoba unguwelo wafika kadzeni la wendeni. Hayi nawo kwenye usiyangidida mina. Ngutita ngani? Uyangidida cause nala sikubothetha. Uyangihlanyisa, uyangihlanyisa, uyangihlanyisa Hayi, Sticks hayi, Wave. hayi. Uyangihlanyisa Sticks Wave. Hayi, hayi, Ungangihlanyisi hayi, Sticks hayi, Wave. hayi, Ungangihlanyisi hayi, Sticks Wave. Ungangihlanyisi. Awuma awuma awuma. Ungangihlanyisi Sticks Awuma Wave. ayiqonyekele. Sticks ungangihlanyisi. Ungangihlanyisi. Uyekele. Ungangihlanyisi. Sticks. Yona Sticks ungangihlanyisi Wave. Ndakulimata mina Wave Sticks. Uyekele. Ndakulimata Sticks Uyekele. Wave. Adosela lenhliziyo yami mnikazi wesimayile ebusweni bami le-remote control yenjabulo yami oxygen yami. Kunjani sincandamathe sami? Cha ngiyaphila mntwana kami nkosi yami ngiyadinga usizo. Lalela-ke manje. Ngidala sivamise kuhlanganela khona. Ngicela uthathe imali yakho ngidakuniketa ngalapha ungene lapha e-KFC uthenge lotakudla sitohamba separk. Sihamba separk. Yeah. Ufuna ukuya ku-swimming? Oh, okay. Sohamba soyeka. Okay, bye. Bye-bye. Mwah. Hawu, umfana ulapha endlini. Uyadlala manje. Cabanga ukuthi mina ngingathatha yena. Abe ngamfundisi. Mina ngisesemcoka ngalowo mbonako nje ukuthi kuselula ukuthi kwehle emabhuluko netiketi konke nje. Awusimcoka ukuthatha umuntu mina. Bese kuba khona tokuhlalisa endlini. But ngicosha njani lo? But hayi. Ndamcosha, ndamcosha. Eh, okay. Hayi, ndamthola. Ah, King my king. Cha. Sambani mashonisa. Usho la. La. Ebhasi sa mangilethi indoda wo corona mina. Ngithethayo ngathi nje sesifoni. Oh. Sewangixosha singahlala seceleni kwakho ngenxa Hayi yesifoni. la kululeka wena wasekhaya. Kunjani sena? Okay, kushapha nje akahamba nje. Hayi kuyale namfana kuhle kusafuna kwenzeka mina. No, yini inkinga mntwana? Indoda ihambe kahle. Sure. Angifuni ukuyenga. Cha-ke angifuni ukuyenga bhuti. Sela unenzabaleka ke uyacela lokhu sikhuluma ngayo. Yile thama lakho. Ha? Singabo kenyalo ngathi kuba wesi bamba. Cause lo mntu asimfoli babe plus futhi nje na sefike nabhuti wami lomdala la. Inho la ngithethisa yona kuse. Ngikade ngahlala sengibhizi ngiyabhema sengibhizi nemantombazane. Ha? Hayi wena. Eh baba. Manje awusho uthi iracket lakho kufebhuti wakho wena. Iracket lami bhuti lelidala. Hey akadlali ke lo muntu loya bhuti. Angifuni ke ukuyenga bhuti. Siye emaphoyiseni nje nini? Ayi solo nangihala. Wena kudrovile. Ayinani baba. Ukuthi ngikwatile. Kude. Ayinani. Nani mina. Ayinani wena khona ngicabanga. Ayinani. Lothi lothi kuzem Ngiyala amalanga yabona mfethu, sifana, yabona yabona. nina majitanini lenikhanzela kuleli kasi lela hayi hayi angilithembi. Angilithembi. Oh no, sithembisa ebaba wena nikhululeka wena wasekhaya wena wafikela kithi yabona sho Hayi, ukuthi masikhona sitholako wena. But angicabanga ukuthi nina ngingilahle sika. Ayina nungafethe sonke Angicabanga. thina siyalithemba ukuthi alithola khona sela. Angicabanga. Alahli ithemba ntwana. But wena mawucabanga But yabo kwenyalo- mawucabanga bengangabhekani nje wena. Angathi kuthi yabo kube nginako luhala ukuthi mhlambe bambona la angathi. Yabona but abonya lokufike lo mbhuti wami. But nje kwanyalo kude lokwatiko kude nje like kude kude. Kude bhuti ngiyo phela ngihamba ngibuda nje nabana. Ulo mngane wakho lo. Hayi na ke khona kukhaya kude. Ethi usawati. Na ngathi lutho mina lethu. Sendakutshela mina ndakuphakamisa anytime kube khona ngikutholako. Sengikwendele phasi nakhululeka. Ah but hayi king yami ngiyakuthemba. Hayi no ungafi sona. Ndakucheck. Okay, ciao ciao my heart. Eske. Oh, mlo. Well. Silesinye isibhamu sami angifuni lesi. Ngifuna lesinye isibhamu hayi lesi. Kasi sakho phela lesibhamu lesi. Unguthatha isibhamu sakho wena. Ngilesi siyekele. Mina ngifuna lesi. Lalela mfundisi. Uplo Skate. Ngoba lesibuye nako lena. Bu. Kuloko mfana lokhu lesikhona. Mfundisi lalela. Khona. Batholile abantu abadubula lemshadweni. Batholile. Batholile abantu abadubula lemshadweni. Ngololo. Sketch. Ngimfunisa ngomsebenzi. Yo. Ngimfunisa ngomsebenzi. Ubathola njani? Ngubani? Manje ke siya lalela. Unosikeja. Nomashonisa wakho. Yeah. Funa bobabili bangene lamafrijini. Bafaka la. One by one. Ngiyakuva. Wena iwari yakho yokuthi uyahlushwa uhlushwa ngubani? Sinyanga itawuphela. I'll sort it. Sketch. Wena buka sekubuta mfana wakho. Esikeja wakho. Wena usitha ngento yini? Usitha mawufunile ama details. Amashonisa wakho. Wena hamba umfunele ama details. Asikeje. Asikeje. Ngasikubekile ngami ngabe kuba njalo nje nyalo. Sasithele mina. Ngingendele njalo nje. Hayi. Angifuni ukuthi ngibuye ngikhanze titori. Ngifuna nje kube exactly njengoba kusho. Ngifuna ama-details asikeja wakho, ama-details alolova wakho. Okay. Hayi khululeka. Siyosatshiswa thina mashonisa. Umonishe futhi nalo mfati wakho lo. Mfati akufuneke emendleleni yethu. Ngimtshelile ke loyo. Umonishe. Ngimtshelile lo. Buka ke ungithembise lo mkakho ngoba phela bake bangithelekela le ndlela. Manzi amancane la. Manzi amancane. But ke hayi Shiya kimi konke lokho. Umkami mina ukula control. Nawe ndoda kufuna umfati abe la control yakho. Kwalo mfati wakho kufuna abe la control. Wabona lokho ukuthi nje uyahlupha wenta le tinto, that means she is capable une wena funa udivert le capability yakhe le isebenze for your benefit. Ungalwi nayo. Sibonane nini kusasa. Okay, Okay. Seyinkinga. Eh mashonisa, Babe mfundisi. hamba njani? Ah, mfundisi wami, bake tsunami ngajabula ukuthola ucingo lwami. Shothi konke kuhamba kahle kwa mfundisi wami. Okay, lalela. Yathini mashonisa? Lo ngeke kwami songiphathele mfundisi, ngiyajabula mina ukuva lokho mfundisi wami. Imali yakho ikhona. Iphelele njengoba kuthi sihlanganaphi? Kuphi? Lami ngifakele ebhange phela kanjani? Akuthini? Le mali engiyiphethe mina in cash ayiyi ebhange. Mina lengifunako mina ukuthi wena ute kimi ngikunika imali yakho. Phela nje. Okay mfundisi wami, hayi ngiyevakala lapha. Hayi uma uthi uphethe cash, ngifundisa abantu ifunayo. Ngijabula mina mfundisi. Exactly kwasho futhi ukuthi ubuka emalini. Ufika ngabani ke le ndlela? Shayisa nga 5. Ish, alo 5 indaba engekho manje. Lalela. Asofika nga past 9. Nga past 9 indaba sengibuyile, indaba nginemthandazo. Nga past 9 indaba sengibuyile. Nzamba. Ngiyafika mfundisi wami noma kanjani. Half past 9. Noma kanjani mfundisi wami ngiyeda. Okay. Into njalo. Sure. Correct mfundisi wami ngiyabonga. Mfundisi wami ngiyeda mfundisi wami. Wena sawuvana. Lalo sohlaphi. Nice one, hamba. Doze basonke. So. Oh, Zabs, hi. Njani mzee? I'm fine, where are you fine? Ah, ngiyaphila nami. Usaphila wena? Ngikhona nje ngibona right. Kuya wena. Uphethe kahle uphethe ema-KFC. Ungena-ke ntoni? Oh, phela ngibona nimali update naye ngigcina kunibona. Fine, inkinga yakho nje. Unozwela ungitshela kahle kahle kwenzakalani kimi nawe? Kwenzakalani? Kwenzakalani? Awungichazi fana. You don't criticize me like nje. Angikwazi ngachaza. Uconze kuthini mama? Like, for real, I'm being serious. Oh, futhi ngilama langa ungiboleki imoto yakho ngincathi. Bani mncane nje ngingazisho. Yo. Sengimncane manje. Yeah. I think Ngoba so. sekufela abantu abadala. Sengimncane. Cabanga nje even asking for my car. My own car. Really? Mos bohlela unginika ke sekwentekalani manje? No, things have changed. Kanjani? Like I said, mncane kimi, angincedisi. Emphetheni just nothing. Mos bohlela uchoma ngami abanganini No, bakho sekwentekalani? bengingaqhomi. Oh, sekwenzakalani manje? Angathi fana ngidiscover nyalo nje ukuthi ish. Oh, ngoba sinalabo mkhulu. No. Hey. Excuse me, bomkhulu. Hey, Wait, no, bomkhulu. fana Ngumkhulu mosilo. Sothi ngibheng 10 phela wena. Ngumkhulu. Sothi ngibheng 10. Ah, sengibhentse njani? Umncane. Ungishiya nga 2 years wena. Ungishiya nga 2 years. Come on, Soza, come on. Asofuna abanye abantwana abangangawe. I think school kids, grade or homes. I think you can try them. Yeah. But nje- Ukwena so mina. Ish, me and you, I think we're done. Like, Bamba I vele. think that we're not on the same WhatsApp group. Batakugcina labo mkhulu. Batakugcina I can't utamkhulu. even call you a man. I can call you. Oh, sembo zakho lo mkhulu. I think I should go, maybe. I think I should go. Sekakuwe. I think I should Nanyalo go. ngukhanza No, umile la I was umeleni. about to go to the shop. I was about to go to the Ah, shop. so- unguthembe ngathi bethu No, I have to go. Bye. Ngabe sekwenzakalani ngalo mkhulu? Hey, mfundisi. Hey, mfundisi. Ehlisa lifasitelo baba ngifuna ukukhuluma nawe. Ehlisa baba. Hey, siyahamba ngelo legend esilwane lezi. Hehe. Yabona le ngashela amajota ami la. Hey, abuke. Hey, lo. Mfundisi. Hey, mfundisi wami. Eh ngikhona mfungotho ngikhona mfungotho ngosondisa kuba netifo phela. Sawubona lolu mfulo olumatima nangaka. Hey, nkosi yami. Mfundisi wami ngithi ngihamba edolobheni ihlahla sengiyakubona. Yebo mfungotho. Khona indzaba la lekhona. Yini leyo mfungotho? Ngala ngidodana wami lengihlala naye ekhaya. Lo lo bangahlala namahlala nenini. Yebo. Yelo mfana sonemkhuba. Mkhuba wani manje? Umkhuba umfana kale ngicala ngiva ngalo dzadze wabo lo mfana usoqale kubasa umlomo. Ugoqa liphepha impela indlela engayemuva. Uyabhema. Hey, umangele mswafuthi abana ngomntana la. Mfungotho yadanhlupha khona yini? Sabeka lo mzatha ngingathi solo nesaba bosodofu shayani labantu. Shothi angikhalisa into wonke. Phela nje. Ngala masangifela kuphela kwakho mfana. Shayani. Hey, bakithi, sengibuyele esitolo. Kushaya vele. Sengibuyele esitolo. Kanti uye ngalabo Abrahama nabafundisi lo usuphoka ungibhambabula ungibhambabula ungibhekiselana yini? Hawu, asengimecemba lopostoli wakho umuntu ombona kahle. Uyabona ukuthi uyamhlaza mfana mina uthi Uye ngalabo Abrahama. Hawu babe, bebengithi mina uyindoda nje uyatibonela thini. Yabona wena Lalela. mntwana. Yabona wena mntwana. Ndoda, akusizi. Usemhlabeni la yebo. Noma ngakusemhlabeni. Usemhlabeni. Yebo, Abraham nothi bafunza nje iBhayibheli. Lalela. Batakutshela sibhambabula Lalela. bhambabula. Angisiye uyihlo mina but ngakushaya yebo. Hawu, nyalo uyabona ke nyalo, uyabona nyalo. Mina ngudali Nyalo. but ngakushaya mfana. Nangumthatha udume endzaweni afike. Lalela mfana. Nangumthatha udume enzaweni afike. Ungangihlazi lo muntu omdala, uhlonipheke nje umfundisi. Le nto ndikhuluma ngokuthi bu. Angathunywa mntu omdala. Lalela mntwana. Nje bakutshela nje bakucebela bakucebela. Lalela into okutshela mfana. Lalela, lalela, lalela. Lalela. Nguyihlo lo. Angikhulumi nale ngingabathi lo. Nguyihlo lo. Khona Ngihloniphe. Umthuma ne uthangela into lengasiyo nangakuvulela la lento lomthuma yona. Umthuma into lekahle nawubuka wena. Luswati vele liyamakha umntwana lisusa boholi. Kahle ke akukhulunyele ebazalwaneni gcinele esontweni lento le. Hayi la kithi sitawutshela baba bethi basendeni. Oyisichwachwa. Nawe into lephambene mfana wami. Noma ngakuthiwa nje akusufakwa ke bomakhelwane kule ndzaba le. Akusufakwa umakhelwane bafundisi nje singabathi bo-Abraham nabapostoli laba. Lalela, lo muntu omdala nkosi yami usumthatha. Hayi no. Nawe nje babe ngikwakho udinga wakakho umthandazo eceleni ngansenze Sewuthi umthandazo mina. Udinga umthandazo wakakho nje. Kuthi nje Phela vele wena awubuyiselwanga ethi emathanda kini ngikuje Hayi, no. umthandazo lodinga kokwenza Ukhuleleke. lento. Ukhuliswe kunina lo mfana wami. Asengiqhubeke. Akatholanga nyama akayanga enyonini lo mfana lo. Akazange la enyonini emphezulu umfana. Kwalo lokwasala nakatalwa kulo mntwana. Kwalo lokwashoda kwakubo. Hayi ngiyakukhalisa. Ungako nje ungathatha isimzala ubunye lokwendani kuyamhlazana. But yathini? Asho makhulu mzaca nangabe sakwehlula ngithathe lo mntwana umise emaphoyiseni sebomshaya. No. Lonyani angathi. Sebahambe bomshaya. Angisathi man. Noma ngene njalo uthathe ngimisele emjutshane ngithiwa Phela nje. Utawubuya sangumuntu. Nyalo Basekhona yona indvodza lengaka nabo. Kude umuntu ni. Ngaphela bathi vele ligotshwa semani masenginjena ngindawo kuthi nje. Basuke bamkhulisa ubala. Ufanele kubhema lo mntwana. Kunce bamkhomba ngengqombelene nephalishi bathi inkosana le. Hayi la, hayi la nginamkhona vele mina ngasangifile ngasakuhlona. Ngeke ngikhone ngihlale umntwana mfata. Ngiyakholwa ukuthi nizobusiseka basenza njalo. Ngiyojabula ukuthi nje baseza mhlawumbe bazosoma ngeyabo ingoma phansi beze bazocula bazalwane silalele-ke umculo wabo amen. Nami nje ngidelele ukuthi kuyofaka yalomako emsile safakile akhe nalithandana nami ke sengithi angifake yami bazalwane khona siqhubeke amen. Jesus. Wangithwala ngesandla sakho Nkosi ebelele sakho Siyoni ungihole waze wahamba nami indlela yonke wangihola ngesandla sakho Ebeneza, Ebeneza Nkosi ungiholile waze kwaba la Ebeneza, Ebeneza Nkosi ungiholile Jesu waze kwaba la Ebeneza Baba Ebeneza Nkosi ungihole kwaze kwaba la kwaze kwaba la Baba Nkosi Jesu Jesus Hallelujah Nalapho Nkosi sengishiywa ngabakuthandayo nalapho nezinto sezibalekela awusangishiye Baba Nkosi wangihola waze Ebeneza Ebeneza Nkosi ungihole Jesu waze kwaba Ebeneza ngiyabonga ngiyabonga Jehova ungihole Baba waze kwaba la Baba ungivikele Ebeneza Nkosi ungethwele Baba waze kwaba la noma semkhulu bekhona Ebeneza Nkosi ungihole Nkosi waze kwaba la noma sentelwa izinto wayethwala Nkosi noma sengasakhona Baba waze kwaba la Ebeneza Ebeneza Nkosi ungihole Nkosi waze kwaba la Ebeneza Nkosi ungihole waze Ebeneza Nkosi ungihole waze kwaba la Ebeneza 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 Nkosi Cantare kami lenkosi bazalwane. Yabo nezo sibahlabela kamnandi la. Bahlabela phela umculo onjani la? Oclassic. Hayi ke ngicela babuye bazalwane phela ekuyaphila nje. Hayi ngicela nibuye.